Compramos nuestro primer bafle de Graves, la verdad estamos muy contentos. Todavía no lo abríamos, pero ya estábamos muy emocionados. Como ya ven, es un SKP Pro Audio de 18 pulgadas. Este chico de aquí es Facu, miren su cara de felicidad. De todos modos tuvimos un problema a la hora de conectarlo. No sabíamos cómo, pero esta historia continuará.